Nyob zoo os, nyob zoo rau txhua leej txhua tus na. Ces ob peb hnub no mas muaj teeb meem li os lawv, tu tu siab tshaj plaws li os. Cov uas mus yuav poj niam lawm es tso tus hluas nkauj quaj quaj tshaj plaws los kuj muaj thiab. Av los kuj deg deeg thiab es lub neej no paub hnub no tsis paub tag kis li tiag, cas txaus ntshai ua luaj lawm os. Ho cov peb cov muag khoom thiab na yom, kuj cov niam laus los yog cov viv ncaus phooj ywg txhua leej txhua tus muaj muag tus tshuaj qhov los phiau na yom. Tab sis cov ob peb hnub no nws ho tshwm tshwm sim los sib sib ceg, es qhov twg yog qhov tseeb lawm os lawv. Lawv twb pom lawv hais tias neeg nim tuag thiab no yom, kuv kuj tsis tau pom tab sis hnub no kuv pom lawv share ob peb qho na yom, lawv share ob peb qho ces kuv xav paub thiab xav, qhov no kuv los nug nej xwb os, ho tsis yog kuv los cem nej na, kuv thov txim rau txhua leej txhua tus thiab yom. Kuv thov txim rau txhua leej txhua tus thiab. Kuv xav paub qhov tseeb hais tias ua li cas peb cov Hmoob ho sib sib ceg lawm na yom. Yuav tsum yog hais tias tug xav hais li cas los kuj muaj na yom, tab sis mas yog hais tias muaj tseeb tiag no ces mam li sib ceg mam li hais na yom. Ho yog hais tias neeg tsis tau tuag es lawv lam tso xwb na yom. Thiab kuv kuj pom ib qho xov xwm, ib qho duab lawv phuaj rau hauv Fev na yom. Ib tug ntxhais hluas nkauj ntawd nws twb tuag ua ntej lawm tab sis lawv ho muab cov tshuaj qhov los phiau coj los tso rau thiab no es txawv dhau lawm yom. Tus ntxhais ntawd kuv kuj pom thaum, kuj tsis yog nyob ntawm peb yom, tab sis kuv kuj pom lawv phuaj rau hauv Fev. Yog tias nws tus hluas nraug zoo nkaus nws tsis tau nws kuj tuag lawm yom, tab sis mas vim li cas lawv ho muab phuav coj los tso ntxiv hais tias zoo li npiam li hais tias muab cov tshuaj qhov los phiau coj los teeb duab rau thiab na yom. Yuav tsum ua qhov tseeb tseeb thiab mus tshawb kom tau hauv lub npaum li xav ntawd thiab mus nug kom tau qhov tseeb tseeb hauv yeej tsis lig na yom. Ho ib txhia pheej muab ua yoov ua yaig ua dog dig ntawd ces yuav puas tsuaj rau cov niam laus los cov kwv tij neej tsa lawv lub npaum li xav thiab lawv tus tshuaj ntawd no, yuav tsum mus tshawb kom tau qhov tseeb na yom. Qhov no kuv tsis yog qhuab qhia tab sis kuv xav paub thiab kuv xav kom peb cov Hmoob los ntseeg sib ntseeg siab es sib ntseeg siab thiab coj los hais kom nkag siab, mus tshawb kom tau qhov tseeb na yom, es txhob muab coj los tso ua li ntawd na yom. Kuv tsis tau qhuas leej twg li yom, tab sis mas yog nej los sib ceg no ces yuav tsis zoo nkauj na yom. Thiab tsis tag li ntawd nej txhob los cem kuv na, es nej pom kuv qhov live no ces nej pab comment qhia rau kuv hais tias nws neeg tuag lawm tiag thiab na, yog tus tshuaj lawm tiag thiab no yom. Ho tsis yog los nej pab comment qhia rau kuv kom kuv nkag siab es kuv thiaj tsis nyuaj nyuaj siab li niaj hnub no na. Ua tsaug ntau os.